Mui prothome, sorbo prothome, Mahakaruni Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhore je shraddha bondona gorongor, ar tar debobongso hitu suk mongol kamonai te je 45 bojor porjonto je dhormo desona guri jeye, tar nirbangami dhormo, lokottor dhormo, sobar loker ugure dhormo. Nirban podot jai bole ore nirbangami dhormo prochar gojje, se dhormo mui jur shraddha bondona gorongor. Ar je je dharok bahok, bisuddho sangho, supatthipanno bhagavato sangho, ujupatthipanno bhagavato sangho, ini sangho bondona gojje, te bisuddho sangho tara trishna hoi gurinei, kolosota mane hoi gurinei, rag dwesh moho kolosota hoi gurinei tara je nirban jeyondoi, ebong se aro otit sangho, bortoman sangho, aro bhobissot aro sangho thebak, udibek, mui sei sanghore mui shraddha bondona gorongor, aro sei porendi Arjo Srabok, Kulomitro, Srabiggo Orot, te dhormo pottan degei di jiye, te abirbhub oinei bohu manuj dhormor janei di buji icchon, sei Kulomitro Arjo Srabok shraddha bondona, mui je shraddha bondona gorongor, acche ubosthit punyokhetro bhikkhu sangho tara bibhinno jagattun kostore kosto siyar gurinei, dukkore duk no hoinei, tara ei je bibhinno kutirottun, sagattun, ei je bon sagattun ecchon, ei subo jonmodinot ecche je mor subo jonmodin palon guri dedon, dayok dayika bhikkhu sanghoi, ei je se sanghoreyo, ei je sramon sangho, bhikkhu sangho, mui shraddha, mui iye gorongor, ei moitrimoy, sob iye gorongor, moitrimoy ashirbad gorongor, tarar suk ok, mongol ok, ei kamona gorongor, moitri kamona gorongor, ebong tumi icche je jar uddesye icche tumi je idukkun manuj, mane tumi oiyo, rattri to je ekkana tomar sroddha age bole ar icche dur durantottun, haittun durottun, bibhinno jagattun tumi iccho suninei. Ei je tumi jonmodin upolokke, ei je tumi je jonmodin palon guri dila, mela melat upasok upasika, phulloi, je jikke pare sangho dan, Buddho murti dan, sroddha loi, je jikke paro, tumi je attore punyo alobot, subo din upolokke. Ei tomar ei punyo darai jedokkani je punyo gorile tomar kayik, basonik, manosik je punyo uddesye tumi lammo iccho, ongsogrohon gojjo, ekkan setonahang bhikkhave kammang vadami, ekkan tomar chetona punyo oye, punyo chetona, suchetona darai tumi iccho, chetona jodi tumi jagroto no odo, tumi dukko tumi no elan. Jar phole tomar sroddha jage icche, buji icche, sekhane tumi icche idukkun manuj, tumi icche, icche punyo holo ejallo, punyo bagi batte, suge bagi batte, te jedokkani tumi icche je tumi hijendi bekkun tumi mane jedokkani punyo golla, ti darendi ei punyo darai tomar ihohal porohal suk ok, ayu bonno suk bol pokol lab ok, sribiddhi ok, ebong hono ek jonmot ba jadi madi ei obidya dukko rasi jini loi dukko rasi, trishna rasi, jonmo bidi bare, dukko bidi bare, sei trishna rasi, obidya rasi hoi gurinei ei punyo darai sokol prani, dikke no dikke, icche no icche prani, tara suge thagodok, suge jonottok, tomar bekkuno hitu suk mongol balide kamona gorongor, suge thago, suge bichon goro, ebong hine hoide ek somoy nirban laber hitu tono. To jai hok, te mui bishesh noi nei hodok, 10ta 15 oye, te do, Bhogoban Buddho hoye, dhormo ason sole, sroddha, gorobota, ekagrota lage. Ei tinno jinis lage. Te tumi suni ejor, onek suni ejor. Te tomar hotoduku sroddha, hotoduku ekagrota, hotoduku iya age, gorobota age. Buddhore gorob gorle dhormore gorob oi. Dhormore gorob gorle songhore gorob oi. Aje gorob guri, dhormore gorob gurile, orthat Buddhore gorob gora oi. Buddhore gorob gurile, hare gorob gora oi, dhormore gorob gora oi, songhore gorob gora oi. Aje gorobota lage, aje gorob jinissan lage dhormo ason sole, aro ekagrota, eka mone, eka sotti, iyeni tumi jani loba, sunibiyo, sunor, tarpor aro sroddha, sroddha ekkan hintu hoye Buddho, Buddho sindi agende hoyon, sroddha ortho patro, sodrish patro, patro. Jemon degaboi bari borson ole jor dile jaga padon, hiye jok, hiye mok, hiye hodora, iye balti, iye drum, je jiddur pade se jagabo, se jaga onusare pani thai, bhotti oi, bhotti oi jai. Iyen hocche je, je jar jiddur sroddha age, se sroddha onusare punyo lab oide. Ui patrobot je jiddur patrobo sigon dangor patte, dangor patro dangor thebo, dangor poriman, sigon to sigon. Ei Buddho hotte sroddha olode patro sodris. Aro bish sodris hoye, hettan age, bhikkhu songho age, tar jodi bijibo no thele, tar jodi monositto no thele, kusol biswas no thele, monositto sroddha no thele, ekogrota no thele, tale siyan no paribo. Songho khetro do agon, bhikkhu songho khetro age, kintu tar jodi hi hoide ekogrota no thele, se tar punyo no paribo. Sroddha olode pudilungo, patro sodris. Patro jemon ino padile debo, bari borsa ole jor dile, je jiddur je poriman, mane ei pani jagabo padibo patro lagibo, se poriman te pani lagibo. Ei tomar sedokke. Te sode bolande hoi, samattun neden oye je age, ei sroddha age, ei sroddha no thele ei jinis jeni pani bono bihar saga bihar gori no dilung. Ei puje loi, ei je tumi puje dor, madar gam paiye fele je tumi sroddha goror, iye goror, pujo goror, dan goror, je iye toma hoise. Te aro je bhante hotte je sroddha age, sroddha hotte hotte oi mridu sroddha. Ode iye joto sale, ucchotor suk hotte sale, gobhir sroddha, gobhir Buddhore bises gora poribo, sroddha gora poribo, mana poribo. Sroddha age, sroddha mane nei de noi. Ei sroddha na tumi de, edokkun je, edokkun manuj ek bela, edokkun noi dan. Hitte iccho? Ui tyag guribatte iccho de. Ui tyag guribatte somoy iccho de. Ami bhog dhormo no guriyong. Bhog tyag gurinei ui tyag dhormot iccho de. Tyag siyan siyan ami suni iccho de. Te sebhabe haje ekagrota, sroddha, ui gorbota. Ei je more je sroddha guribatte iccho, guribatte, ui songore sroddha guribatte iccho tumi. Ekjone je sroddha gurile je punyo oi, aro dijon, aro tinjon, aro sejjon, se sroddha gurile, guri gurile, aro se punyo oi. Te amaro sroddha guribatte iccho, guri guribatte iccho. Ta tumi songhore sroddha guribatte iccho. Songhore sroddha guribatte iccho, je otit songho, bhobissot songho, onagoto songho agon. Te ar hi agon? Ui Buddhore hi hoide, dhormore sroddha guri berabo. Te jai hok, te aro ekkan hotte hi bhikkhu songhore Buddho hotte hi, mui ekkari thai nongor. He bhikkhugon, upasok, upasikagon, suger hetu dhormo hi ebong dukker hetu dhormo hi, se sombonde mui tomare desona gorim. Tumi monojog sohokare srobon goro. Ha, bodonto, ami monojog sohokare sunibo. Se sastrot agede, binoy agede, binoyot agede, bele hoda noi di, anase hoda noi di. He bhikkhugon, upasok, upasika, suger hetu dhormo hi, se sombonde ebong dukker hetu sombonde ami tomare desona gorim, monojog sohokare sroddha goro, srobon goro. Te suger hetu dhormo hi? Jara ponchoniti o paleba, ponchoniti je ponchoniti hoile. Ponchoniti jiyot thai, siyot dhormoniti o thai. Dhormoniti jiyot thai, siyot binoniti o thai. Sode bonande, te hinode, ikko orohot, sotapatti, sokadami, onagami, orohot lab gore je binoniti loi. Binoniti sara ikko hinode, kono tinte, se boyosot ikko prothom storot jei no paribo. Prothom stor ki? Sotapatti. Ditiyo stor ki? Sokidagami. Tritiyo stor ki? Onagami. Choturtho stor ki? Orohot. Tahole se binoy. Sroddha bonande hoi, te binoyore manibe, mui binoyore manong, sroddha gorong. Ihatte se sroddha bonattun ei hoda bo sunyong. Dhormoniti asorone, ponchoniti asorone, isthir jebar roy, ihu porokal tar samne jog hoy. Te sekke bhante, sekke boyos elo, mui boyos elo sekke bhante dora no pore, duri duri no jana pore, prai gabur, mui lab hongi, sekke prai bhante gatha sure hoi, kobita sure hoi, te aro jar jar monot jen sittu bo uttor oi, se te jane, te oi gan baje de dhormiyo gan, nana ekkan gan, se gan baje ni hotokke tara man, tara dhormo bab dhormo sikine, dhormo bab jage udi. Bhante hobor pai de, bonchitto hobor, gan baje de, uje soi rong potaka, se hono joriye, se soddo bormante joriye, soi rong potaka. Mahapurush. Ei je thakur mui sunyonge, ni, arjoniti asorone isthir jebar roy, ihu porokal tar samne jog hoy. Je nahi ihu porokal sukkan tar protyasha gore, asa rage. Ui bhante hoide jibon jog, silun jog. Jibon jog ki? Silun jog. Ei hodan tumi mone ragiba. Ui bhante to mui sunyonge, bhante to sunyonge. He? Dussel guri, 100 bojor baji thana siye, sil paline ekdin, 1 ghonta, 1 minute baji thao. Muri jabo matro te hinode, belun no jaban hinode, uddo uti oi, ujei no jai. Ujoniye dibo, se manujo sorgot jebo. Sorgot jebo kule no gele, ta mursi hule, ta jabo hule, sristi hule, jomidari hule, somrat hule se jonmo obo. Ta siyen jodi ta je protyasha gore, tahole ta siyen lab goribo. Ta patturbo jabon hine hoide ta pani sari dile ta gur guri hine hoide ta tola jiddo rakha se tolat boi jebo. E pabi manujo jara odhormo sare, hito biporit, ni sarore osaro, binoy jodi obinoy hoy, obinoy jodi binoy hoy, dhormo jodi odhormo hoy, ulta palta gore, kajjo jodi baj hoy, sar debana dire, sar jodi osar hoy, ta prokrito saran thebo ni? Prokrito sar no ebo. Te jara prokrito, jara diye sommok dristi, tara sarore sar, osarore osar. Sottoan sotto, mittean mitte. Sottoan tara mitte no hoba. Mitte hoba tara sotto no hoba. Jara, te tara prokrito sar tottoan tara saran thebak hoide. Te aje Buddho hotte, he upasok upasika, bhikkhu songho, sukher hetu dhormo hi? Ebong dukker hetu dhormo hi? Duk hene bare, suk hene bare? Siyan noi, siyan Buddhor hoda. Siyan noi, 2500 bojor ager hoda. Siyan tumi duk hene bare, suk hene bare. Mui se sombonde tomare mui Buddho hotte, mui tomare desona gorim. Monojog sohokare mui srobon goribe. Jara poncho nitibo palebak, poncho niti, dhormo niti, ebong arjo niti ekoi ekatto bodhok. Paccho niti barele ek bibhag sigun hina sadi bana de hoide, sigun amar suru sotapotti. Sigun sotapotti. Jara paccho sil puripunno ba pare ba, sigun sotapotti. Tara gopone ba prokasyo tara pap no goribe. Gopone goribe ka, saiddo ase ka. Jekhane hoy pap sakhe da. Kormo hotte mui aong, mui sakhi aong, mui sakhi aong kormo boi. Aro sadhu sonnyasin jara riddhiban, riddhiban, dibbo chokku lab goron, se sonnyasin tara sale nuaribe, debotattun sale nuaribe. Manujottun, manujottun, ei manujottun, hasa manujottun hinare sale nuaribe, pap, pap gurile. Ei sate Bormate hoi diye, Buddho hoye ei hodabu, jatok moddhe age, gopone goribe kaj. Saiddo ase ka, jekhane hoy pap, sakhi thake. Kormo hotte mui sakhi agong, sakhi agong. Tumi je gopone goro na keno? Raja hok, montri hok, bhikari hok. Ei, ta aje ei 31 jon lokobhumit, ei 31 jon lokobhumi age, ei se 31 lokobhumit jatti hormo loi se 31 jon lokobhumit gomon goronne. Te iyan norok, te norok ham gojje, norok jebar ham gojje. Te iye sorgot, te sorgot jebar ham gojje. Te iye preto lok, preto lok jebar ham gojje. Te iye osur lok, te iye tijok lok, te tijok lok jebar ham gojje. Manuj iye te, manuj iye te iya, gurubo, sagollo, jokkobo, petto, norok basibo, te manuj elo, te manuj elo. Ei kormo chokrot guritte tumi ami hoto otite ami, otite ami jonmo oye ei dukkani peye, jonmo dukko, jora dukko, bidi dukko, moron dukko, sok dukko, nana dukkani peye, bortomane peye, ebong bhobissoteyo pebong, jotokkon niban no jeye. অতীতের যা কিছু ফেলে দাও অতীতে, শ্রদ্ধেয় আরব বন্ধে ওটা হইয়ে। অতীতের যা কিছু ফেলে দাও অতীতে, খোদাবে না দিও পুনঃ আবির্ভাব হইতে। যা কিছু না বলতো যে হয়ে যাবে, যে ফেলে দিও, আর তুমি সে পুনর্বার উৎপন্ন না করিবে। হ্যাঁ? অতীতের যা কিছু ফেলে দাও অতীতে, মানে যা কিছু তুমি ভুল ভ্রান্তি হয়ে যাবে, ভুল বলদ, সে তুমি ফেলে দিও, হ্যাঁ, কোথাবি না দিও, পুনঃ আবির্ভাব হইতে, সে তুমি জানা যাবে। দাও প্রভু জ্ঞান বল শক্তি অমরতা, ত্যাগের বিমল বুদ্ধি, দৃষ্টি ও শ্রদ্ধা। বুদ্ধত্তর কি? দৃষ্টি ও শ্রদ্ধা, দৃষ্টিবো বিমল বিশুদ্ধ হই পারা। হ্যাঁ, দৃষ্টিবো, এই দৃষ্টি না, সম্যক দৃষ্টি হনা। দৃষ্টি দুঃখ বাড়ায়, সম্যক দৃষ্টি সুখ বাড়ায়। বুদ্ধ মতে আমি, হ্যাঁ, বুদ্ধ মতে বেকুন মানে সম্যক দৃষ্টি হনা, মিথ্যা দৃষ্টি ন হনা। হ্যাঁ, এই যে শ্রদ্ধেয় ভান্তে হয়, বুদ্ধের ভান্তে হয় দে, এই যে আমার সামনে যুগ যুগ ধরে হিনা ওদের কারাচারি করি একটা আবহাওয়া বিবাহ, বউ দে, মেলা করতে, এই করতে, সে করতে। সূক্ষ্ম সিদ্ধে যে তারা হিনা ওদের কাছে যে সাংসারিক মিলন সংযোগ অর, সে সিনে যে, সূক্ষ্ম থবাইতে, সূক্ষ্ম সুখ করি হইতে, সাংসারিক সুখ করি হইতে, নাগে মুখ সুখ করি হইতে, এগুলো যে নিরীহ প্রাণী মারে, সে কখনো ধর্ম নয়। Bujile siyan hokkone noi, mui sukkan thoma, tumi sukkan thoma. Tahole guro oiyo, sagol oiyo, maccho te sukkan thoma. Tahole se siyan bujile, tahole moitri chitto eje, moitri chitto, ei je moitri borone te se hoda hoye, kritoggota prokash goribe, okritoggo no oiyo, okritoggo monobhabe, Sroddhebo Bhante ei hoye. Okritoggo mohapapi. Kritoggo oiyo, kritoggo mohapunyoban. Upokar, upokar se goribe. Ei je tomak bhat hine, ei je ami hine de je, ei je desona dir, ei je adir gore, ei je tumi je khaddo no diya, iya no diya, se no diya. Amar tumi borso tumi madi bhalo ni, adi bhalo ni, hodai bhalo ni, iya rong thilun ni, iya rong soi elun ni. Pekesa, pekesa no olo. Haje ei tumi je ayojon iye goror, ei sroddhebo Bhante kesa baje dagendi, ei je tumi je seran, ei je pindodan gurile hoyen phol oi, ei pachan phol oi. Pindodan gurile ayu, borno, suk, bol, progga. Ei tumi je pindodan goror, ayu, ayu sompotti, borno sompotti, dol, hiya rong jang, hudi hudi joli, ei ayu, borno, borno sani dol oi, ja nai, ei habor dan gurile dol oi. Sibor dan gurok, je hono dan gurok, habor sara tumi manuj besi no dege, habor sara manuj ekku besi no dege na. Ei habor loi sunnijo dege. Ei habor dan gurile dol oi, rag no gurile dol oi. Rag no gurile dol oi. Tar pore je sigon dan gurile, ar dan gurile dol oi, je sroddhebo Bhante hoide ayu, borno, suk. Hone hi suk thoi? Nirban sukko mile maile bekkani bogolot, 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 bogolot bidire porede. Dau purbo gyan shokti omorota, omorota, omor jinissan pang para, shokti omorota, omor jinissan magana. Ei je hina hoide, dhoni, raja, montri, sorbo iyeni apra uni gora tanile mada bekkani ei jebogoi. Goran tanile mada apra uni ei jebogoi. Ami nirbana prarthona gurile bekkani ei jebogoi. Bujo? To sot arekkan Bono Bhante hoi, punyo ham gurile bile unnoti gorana, gorana, unnoti gorana. Horoj no gorana bile no na. Mui Bono Bhante to sunyong e. Punyo ham gurile sigon ok dangor ok unnoti, hi unnoti? Sukkon unnoti. Loukik suk age, raja montri suk age, loukik suk, sen jonmo mrittu age, logottor suk. Logottor suk ole jonmo mrittu nirod gorede, trishna nirod gorede. Mane hi suk to ai? Ei je mane ei je dan sil bhabona darai, ei dan sil bhabona darai se loukik suk, logottor suk udhikari oi parede. De, te jok, icche je amar subo jonmodinot icche je edukko mane yo, mui tomare ekkena hoide mongol, suk mongol, ayu bono suk labok. Te aje bekkun jara ecche no aron, te uje don, tara hinade somodi janeyon, sare sare ekko bhante more hotte, ei je goda bara rang utte jiyon, bhante Facebook dekkon, tara onek hinade tor iya Facebook-ot tara hinade somodi don, de, somodi don, mui siyen noi de, huji nong de. Siyan siyan jara mane sroddha guribe, Buddhore sroddha guribe, mane sroddha guribe, Songhore sroddha gotton, Songhore sroddha guribe, Dhormore sroddha, Dhormo sroddha guribe, Buddhore sroddha gotton. Mui siyan loi komito nong, suji nong de. Tumi jodi Ponchosil palode oi, ui hong ebo. Ponchoniti asorone sthir jebar roy, iho porogal tar santi suk. Jena sukkon toai, jibon jog sinun duk. Jibon jog sinun. Abar 21 sil palode 25 sil puribuno sukkon noi basi. Mui se ekka hoi dong. 21 sil palele bek puribuno sukkon noi basi. Se pasubo sil dui dui se sere sere atto. Dui dui se sere sere, sere sere ono ine ine no no obo se. Ono 11 no obo se de. Sere sere atto. To jao, tai dukkun mane yo mui tomar mongol je yo sadhubad dongor de. Edukkun tumi bohu jagattun, Rangamattun, bibhinno jagattun eccho. Tomar ei punyor darai tomar sarthok ok, mongol ok, sugo ok, ebong nirban labe hitu utponno ok, mui tum guri dilo.